aunga le sofa malu le atua kama le alo ma le ngapa ia. Amin. Ko mawal matua le tusi sa faitawina ma le whenga fo. Whalinga la mata koe lua. Awa whiriwhiri alfa e koe lima. Whawhanga o te toi faitawina. O le nei, ye e mana tua le mea na e pa uma ia. Ma ye e Samoa. Ma e whai au lua i ngā luema. A whai e le ai. Kuna wanga lu atu le i atu oe. O te ave siala tu ngā mori. I le mea e tu ai. Pe a whai e te sa le Samoa. Manatu au tua le la uma. Mana tua o lo amatanga. Mana tua o lo amatanga. Ina wata lia mamana malama o tātou tangata le tala le lei. Mai noa i aile fumu. Pa mai na winga ese alo lātou nau. E fia whanongolongo. Ma pua e koe maua awa onga whaia onga mari missionary. Ole nau no sa tala fau i le whalongo. Ao se tala fo ina fo ia ina ngona. Maanga whanu pōle atu mu usaola msoi fuai. E o lava i tau sima o whaifi au. Ka mai ina o mautu sia le tupe mai le ramo sa mo whaifi au. Na tali se pai a fia e o tātou tangata le tau sia ina o whaifi au. Ma ua sili le alofangia. Ma le whae ea tātou tangata ia lātou whaifi au. O le whai longa o le fia ina ua tō mai rangi, ma nua le mālona waro ia. O le whaia lao no le tangata, a o le ola tali tonu i le atua mana na whinangana. Sa ta oto foi, sa ta onga le lei, le vāo le anga nuu ma le tali lei. O a inga nuu māloma e ka le sia. Sa ola whialo whani, sa whetau siai. Sasa ini le wha mole ma le wha whetai mea uma. Pei tai. O lea ua sora le whanute. Ua ma lepe le whatu a inga tausi. Sa manu ai le atu. Ua leo toi ai se wha alo alo i le vāna mufu ai o mātua ma whana. Ua maa sae le whea mainga i le vāo le tua whine ma le tua ngane. Whai mai o le i oi mata. Ua toi lalo popo le kerusianu. Ona wasa tia le tia polo, ma a fia i ola o nei whanau tini. O le sawa ina o nei tina. Ona o le maa losi o le tuina na. Ua ngana le whaavae, ma le amatanga o le ola ke usiano na kofo ai. Aisea, whai ngō fia na wale tali Samoa. Ua tele wawe le poto ma le ata mai. Ua maa losi tū maanga mai whafo o tātu whātai tai ai. Ua sao whainga manu, ma tūlanga mawaluma. Ua ngano ai le whaavae sa ta ui, ma manu ina ai lea matanga o leo. O se ata whapena leana, o lai le ka le sia i Efeso ina watu ai tau no, le tala le lei o na lau whanu. Sa mai tau ina, le ngāru ue ma whai mea whatasi tangata i lea ngama o le whea whani e atia. Ma tau tua na ngā ruenga lea tua. Pei tai, ua a mata o ngano ia Efeso le ua i lofa. O le ua i lofa o loo ta ua Efeso tai na ngā luenga e pea na vi ia i Jesu ke viso i le amatanga. Pai mai Jesu, o le mea lea o te le fia ai, e ui ngā luenga le lei o lo whaia le kālesi, pei tai, ua lātou tu ua o lo ua i lofa. Ua a mata o nā lia e se whainga fau le kālesia. O le saili, po where tua ai ngā more mau, e whetau i masa, whātaita inga. O where tua ai ngā lofa, e a lofa ai i a Jesu. O where a mio e tonu, a where a mio e le tonu. Wa a mata na pa u le vai inga o le whamsino atu. Wa a mata na o la whātusatusa, o na o le more mau o le isi tangata. O na amata i lea na ngana le ua i alofa o le atua. E le ngata na whai aile tangata. A na toe fufua i whakiri tangata. O le ua i alofa le na o ngā tutongu ai le alofa i le atua. E i loa i le alofa o le tasi i le tasi.
Lona winga, leo se tau anga moli mau. Ina ia sa ini po ai tau ta ua matulanga esela na moli mau li va malis. Aole moli mau la mona ina ia tangata lava ia na fa tau va. Ina na va fe ga yai male tu. Aole moli mau fo ia no ai na sina fia le. Fa to sina mai ois. E peio perfetta. Le ta tau na muli ma fa longo ia. Ole e kale sia Efeso. Ma lona amatanga mai. O ya ima. Fialo no fa. Pe tai o lea ma matana vea ma kale sia fe vava ia. Ma fa mua ia ia toule tama ai. Ole ola fa ko tu fo le kale sia. Wa matana vea ma fua ia le se sema. Ole isi tangata ile isi tangata. O ai le sili no fa tu. Wa tu wa le ola faitio ma fa tilo ma sai. Nai no le lo fa. Na auli ai mea fa le tu. O winga ia ma mio le kalesia. Wo lea ma kasi mo le fina ngalo Yesu Kristo. Lea na ia fa lo atu ai wani. Ia tusi atu ia ngelu e kalesia e Efeso. Ma fai lo atu ia mea wo fai ma ia u e kalesia fitu. O le ia ngelu. O lo fa winga ino tai o e kalesia. O le u o Yesu Kristo lea. O le whamana tu atu le soi fua ma le ona. Na ola atu ola ina ina ua ia lofa o le atua i le amatanga. O le ola le tangata sala mo e whamaona. O le mana tua ola lato mori maunga amata. Le ana ilo airo lato ola fe. Fea ngai ai maisi uso ai kalesia. O le soi fua lava lea e te tau ai i le vāma ke riso. O le fesini. Pe ma whai ona to e foi. E feso e le whamanatu ke riso. E mawhai ona to e manatu i lona amata. Ioe, e mawhai ona to e fwoi ai. Pe a whai ana mona ina le salamo, wha maoni, ma to e fwoi le amatanga o le ngaluenga. A wao leo whai loa mai le wha manatu. Le tūlanga e o iai le kalesia, le a leo to e fwoi le ua i lofa. Hata o le wha masinonga le atua. E a le sea tu ngamori i mea tu wai. O le tangata na sawali leo ngā tono tu ngā mori, na manu ai tu ngā mori, o le haia le sea le tu ngā mori o Efeso, se i vāna nā ua saramo. O le tani manino lea mai le tangata, i le lofa wha māngalo o le tua, e loa ai le tangata na sala ua lofa, ma whai mo le wha maoni i le tua. Le alofa lea te tau na toi o lai ke riso, tangata Efeso i le vā ma isi musa o tangata. Samoa ai, ma le au whaafunga, i so se tafo le rangi i le neitai a. O le whiau lea o le tale le leia mati ai la o le singa mfufuanga, whai o le nei aso. Mana tua lo amatanga. A le asa tā ua o le tā amatanga. Le amatanga na tātou whai poipuai ma le tala le leia Yesu Kristo. Na sunui ai whawai o le ola tali tonu ma le whaatua e le atua. Le ana ma lele mani atoa. O pa ia ma malu le awa wifa mau le palapala. Ai sa ngai ane ai o le tai o tau tua ma le wha mauni le tala le leia le tua. Le amatanga le ana saina e tua a. I le ola tau inau, tau iwi ma le ola fi nau. E sa ili malo. Se whaatu saina o le pa ua o le popauni. E iai le wha moe e koe tupu mai ma tu tonga mai ai se moe fau. E au mai le mana. Le amatanga o le ola fi o iai ma le whiaro whanu. E whetausia e i loa le wāwhea roa. E ngāru mua whātasi ina i ātia e āima. No o mālo ma le kālensia. Ai leo le wherotu ai ma whifuli tua. O la le whaisalamo. Whauta o le mea matua le lei ma le mata mo fie. Pe ane nofo whātasi uso. Pe o le suawa tawhefo le awa āwana. O le whailonga o manuia e a mata mai tai tai. Ma tawhefo i tangata pe a whai nofo whare whanu. A le whaalinga nei loa e sakawia. Ta watu ya se upapelu. E leo le fita, e leo le malosi a o rona mama. Nona winga Samoa e leo le poto, posa tato le lei, ai o le whaia le fina ngalo le atua, e whaia ma le whia le whaninga o ta ona tangata.
o wana ia whai ai tātou ina ia olaf tau sia, ai leo le ola mo tātou lava. O le nei, ia e mana tua le mena e pa uma iai, ma ia e salamo, ma e whai au luai ngā mena, a whai le ai, o na o wamero atu lea ia atu ei, o te ave sealau tu ngā mōli i le mea tu wai, pe a whai e te le salamo. Samoa e, ma ai lo tā tofi ave sea, pe a e le manatu no amatanga. O Yesu lava na sa nia le whaalutanga, e whai maa wala na toi mawai no tā manoa i le mawhtanga malita mā, i le ola e whaawau. O ia le whapongai o le tātou amatanga. Manu ia telefi au malawa singa o le ni yaso Samoa. Amen. Tātou pese i le pese tau se lau malima. Tau se lau malima le pese tātou le pese.